Ағбандағы Картановтың адынаң хоос школазында наа кӧзідіг азылды. Мында чапсых оңдайнаң чайалған 100-ке чағын хоос чон хайиине сығарыл парған. Оларны Хворостовскийнің адынаң искусство институдының студенттері 2 чылға кӧрілген проект хоостыра чайааннар. Хызылчар крайының культура министерствозы хабазиинаң чайаачы устарны халғанҷы 30 чыл хазнада ундудыл парған литографика оңдайҷа тоғынарға ӱгредіп аларға талаан полған. Ӱр ниместе олар чон выставка иткеннер. 23, 24 чылларда пу тоғыстар иткеннер. И Хызылчарда ла выставка полған, ікінҷізі пістің Абаканда иртче. Институттаң килген доцент, ол институттаң Оксана Валерьевна, ол и выставканы ағылған, и ниме, мастер-класстар пӱӱн иртірген олғаннарға. Проектті толдырарға хазнаның саблығ хоосчызы Алим Паштхан улуғ хозым иткен. Ол Кабардино-Балкариядаң Хызылчарзар тоғынарға сыбыра чӧрҷең. Кирек ӧңнерні паза чаҷыннарны пасха хан чирінең аларға, олох Сириядағы асфальтты чахирға килісчең. Пай пілістерінең ӱлескен, студенттерге мастер-класстар пирген. Олар хоостарны тастарда алай ба асфальтта карандашнаң хоостап, анаң ӧнетін кӧрілген оңдайнаң хобырып, чаҷынға саларға ӱгренгеннер. Іди ӧӧнінде улуғ нимес тоғыстар чайалчалар. Оларны кинделерде паза журналларда сығарарға чахапчалар. Наа пілістіг чайаачылар кічіг городтарзар сыхчалар, кӧзідіглер ағылчалар, анаң пасха чииттерні ӱгретчелер. Кафедра графики піске кӧп полысча, кӧп художниктер, прай чылларда тӧртче, писче кізі килгеннер, тоже мастер-класстар иткеннер. И уғаа ӧрінчебіс, что олар піске полысчалар іди. Литографика оңдайынаң толдырған хоостарның кӧзідиин республиканың чуртағҷыларына паза аалҷыларға 1 декабрьға теере кӧріп аларға чарир. Надежда Боргоякова, Сергей Казьмин, хабарларға.